Bríky, hrískaj zadky, chytro. Mám dôkaz natočený. Sorry, nemáš reovať. Sa pridá. Kde je? No, teraz poďme. Oj, co to foťa? Čože, vyčaj mi ho. Poď ma nozdra. Požičaj mi ten foťák. Že si tam daješ svoje meno. Požičaj, idem si ja svoj. Ale ty máš takú vec, že sa zaostruje na opačnú stranu. Takže ja aj debil s tým robím. Dojdem na niečo miesto, počkaj. Ože, toto je taký dobrý foťák.